No yog daim clip uas peb pais xab tus npas xis demo ne yom, thaum peb nkag kiag los ces nws yuav tawm los li no na. Ces nws yuav muaj cov tab laj ntau ntau nyob rau qhov no tiam sis kuv muab lwv tas lawm ne yom, ces peb mus taus peb kab nyob rau sab tim ntug no yom, taus kiag peb kab no ces taus qhaub pais li. Thaum peb qhaub pais lawm no ces nws yuav tawm cov peb los rhej li no, ces peb mus taus saum tus maim npuaj no ne yom, taus kiag saum tus maim npuaj qhaub pais, ces nws yuav tawm lub MT5 los li no na, ces peb ntaus lub MT5 no qhaub pais ne yom. Thaum qhaub pais lawm no ces peb los taus nyob rau qhov no na, taus qhov xab npas xis demo no ne yom. Ok, taus qhov saum toj na, taus qhov saum toj no, taus qhaub pais li. Ces kab thib ib saum no peb rau peb lub npe na yom, hauv qab no yog nas xab kus na. Ces qhov no vas ntias pis kawj no ces yus rau li cas los tau yom, tiam sis rau kom nws siab tshaj 18 xyoo na. Ho npawg xov tooj thiab tus Gmail no ces yuav tsum rau kom thwb os. Ho dhau ntawd lawm no ces cov hauv qab no ces yus rau li cas los tau na. Rau ywj siab na yom, xav tias yus cia li tib taus no rau rau los laib na, tib taus no rau rau los laib. Ces qhov no ces nws yog qhov pav nyiaj na yom, ces peb taus qhov pav nyiaj no pais. Nws yuav muaj 3,000, 5,000, 10,000 ib yam li no na, ces peb yuav rhej ntau npaum li cas los peb muab li ntawd los rhej yom. Xws li tias kuv yuav muab 3,000, ces kuv taus 3,000 rau, ces kuv los taus qhov mais thwb no na, taus kiag qhov mais thwb no. Ces thaum li no ces xam lev tag nrho li os, xam lev tag nrho lawm ces kuv taus qhov no xwb na yom, qhaub pais li. Tas ces ntxiv na yom, ces tam sim no laib tus npas xis demo na, laib tus npas xis demo lawm. Ces tsis muaj xam nyas na yom, ces cov nyiaj nws yuav tawm ntawm no. Tiam sis mas nyob rau hnub no ces tab laj kaw lawm, tab laj kaw lawm ces peb mus xaiv lub tab laj thoom kham. Thaum los mas cov tab laj nws yuav ntau ntau li no yom, tiam sis mas peb mus xaiv lub tab laj thoom kham ces peb mus ntaus saum tus maim npuaj no na. Peb los taus, nws muaj cov tab laj ntau ntau ib yam puag ta kuv hais nej na yom, ces taus nws tus npiv no, ces peb taus lub lwv saum no na. Cov no ces nws yog xab kus nyiaj tas npab thiaj xwb no ces peb tsis rhej na yom, peb rhej thoom kham xwb ces cov no peb muab lwv kom tag. Thaum peb muab lwv tag lawm no ces lub no nws yeej cam kav na, lub no nws yeej lwv tsis laib os, qee lub xov tooj thiaj lwv laib xwb na. Ces peb mus taus tus maim npuaj saum no dua na yom, taus tus maim npuaj qhaub pais ces peb pais sau lub tab laj thoom kham na. Lub no na, ces peb los taus tus maim npuaj tom no na yom, peb yuav tsum sau kom yog li no mas thiaj thwb lub tab laj thoom kham os. Sau kiag kom tas na yom. No, ces peb taus tus maim npuaj rau, taus tus maim npuaj rau lawm no ces peb thim tus saum no xwb na, thim kiag li no na yom, thim kiag li no lawm xwb. Thaum peb thim li no los ces peb nkag los rau qhov no na. Kuv lub xov tooj ces kuv muab tab qhaj yom, nkag kiag los txog ces nws pom tsau tsau tiam sis mas pais pauv ne yom. Ok, yuav tawm cov kav los li no ces peb los xaiv lub tab laj thoom kham ne yom. Hnub no vas xaum ces tab laj piv lawm na, ces tab laj nres lawm, ces xaiv tab laj thoom kham. Ok, ntawm no nws yog lub tab laj thoom kham na. Ces thaum laib lub tab laj thoom kham no ces peb mus rhej lawm xwb yom. Ntawm no na peb saib kom lub npe ntawm no kom thwb thwb no thiaj yog lub tab laj thoom kham na. Ces li no xwb yom. Qhov no nws yog 3,000 nyiaj puag ta peb siv na yom. Ok.